bu kadar basit. Koy bunu da kapağı açılmaya. Suyu da çopurtur. Suyu nereden koyaydı bu Safinaz? Biraz daha su koymamız lazım. Bu ıslandı mı tamam? Ha? Bu olacak aslanım sana. Sakin ol, sakin ol. Yürü. Ha, ne oğlum? Sakin ol. Sakin. Allah. Herhalde sahibini yadırgadı bu. Dur oğlum gitme, dur. Nereye gidiyorsun? Sakin ol. Sakin ol oğlum. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Sakin ol. Ha? Sakin. Ha? Yandan mı uğraşacağım ben?